unboxing Ikatan Takdir di wahana bermain Jungle Land. Hai guys, kemarin tuh aku lagi ke Jungle Land bersama keluargaku. Di sana sih mirip Dufan ya, ada wahana bermainnya. Nah, untuk yang pertama ini kita coba main biang lala ya. Tuh lihat guys, pemandangan di atas kota Sentul. Nah, lalu aku memberanikan diri untuk masuk rumah hantunya. Duh, serem banget. Aku tuh orangnya penakut, tapi coba deh. Tuh lihat tuh banyak patung-patung yang menyeramkan guys. Selesai ditakut-takuti, saatnya unboxing Ikatan Takdir guys biar lebih fresh. Duh, tadi aku sampai ngompol di celana guys, banyak banget. Ya udahlah, lupakan, saatnya kita unboxing pack pertama ini. Aduh, belum. Biar aku nggak takut, bantu aku dengan cara like, comment, share, dan subscribe ya teman-teman. Makasih. Kita lihat please. Aduh, masih belum. Ya udah, bye-bye.